Hello. Hello, i dam kim tek hiam, i dam kim tek hiam? Tuni pen March kha 12 ni 2025 maw, March kha dudia pat, kha dudia tatia pat hi ta maw. In tua ciangin ah, tuni pen March kha sunga a nih veina i neihna hi in ah, tua ciangin ah, tuni ngen khempeuh nakpi takin lungdam in. Theihsa mah bangin ah, tulaitak pen leitung gambup news ahi zongin ah, US news zong hot mahmah maw. In tua ciangin ah, Zogam lam zong tulaitak news a hot vive kiza maw. Tua ciangin ah, na vekpi un ah, nong share sak ngeingai ding uh cih mate. In tua zong a kitheisak phapha hi ni in ah. In tu sung teng pen i theihsa mah bangin ah, tulaitak bel US gam sung zong maw, US gam sung zong tampi tak news te hong hot tektek in ah, tua ciangin leitung gambup news te zong en leng pen beisa hun tawh hong kibang nawn lo maw. In tulaitak a hot mahmah bang en to leng pen, tua nidang a Philippine tamada pa maw, a min Duterte cih khat ahi a. In ka salong pawng khial leng maisak un la, Duterte a cih khat zong ICC te na, International Criminal Record te na mat ding a, amau warrant tho ci, Kawl pau in gen leng bel warrant tho maw. In tua warrant tho hi na, in tua pen Manila airport ah Hong Kong pan a ciah ciang a kiman maw. In cih dan khong in ummawh lopi ci ni maw, tuate pawl ummawh lopi hi na. In tua ciang amau Philippine sung zong bel themkhat naingan ye ah themkhat buaina om le kilawm. In tua hang khong a zong a kimansak ahi ta maw khong kici maw. In tua bel amau i ngaihsutna ci ni na. In tua ciang a hi criminal record, hi in ICC khong pan a warrant tho cih khong zong a lauhuai veve thu maw. Bang hiam cih leh tua ummawh lopi tua dan hong kiman thei ziau maw. Hi na international police a cih, Interpol a cih te na maw, mat khuan nei maw khai maw. Tua ciang a ICC khong pan zong warrant tho cih khong zong pen amah va neu ngaihsut ding hi het lo. In tua ciang a ei Kawlgam sung, Kawlgam pan zong Min Aung Hlaing le a pawl 23 maw. In galkap bu 23 bang warrant tho hi na. In warrant tho hi in tuate zong pen nung a Russia pai bang pel mun dang khong, leiset mun dang khong a tu level a kiman ding ahi ve. Amah zong a kiman ding. In ahi zong na Russia le Kawlgam cih dan direct ahi ciang a pen kiman nading hamsa maw. In tua ciang warrant tho khempeuh zong a kiman hi sam kei maw. In gentehna hi Israel won ci cho pa cihte pawl khong zong warrant kitho. I Putin mahmah zong warrant a tho hi na man zo tuan lo sam maw. In ahi zong na Philippine President pa Duterte pen na kiman maw. In a mo sung zong bel kilem lohna khong zong ahi tam kici maw. In tua khat hi in cin, tua tulaitak leitung gambup ah a minthang vangvang i ci ding hiam maw. In tua khat hi in cin a tua lo breaking news khong ka suahsak sung panin ah, tulaitak i theihsa mah bangin ah, Falam Miuting taihpuai pen nasia mahmah maw. Tua ciang Falam Miuting taihpuai pen a khua teng bel a kilak khin hi na ahi zong a, tua sakhan teng taihpuai maw, in sakhan teng taihpuai a bawl laitak hi na, ni chau sit ahi ta maw, he ka theih kholh kei le maw, he ni chau sit, SAC te ni chau sit sakhan pi a cian hi na, in tua pen a um cih a uh pen kha li bang pata maw, kha li bang pata in ah tui mei, nek le dawn hi ta leh deihtak a amau ana khat ci ni maw. En, lungwa tui mei paisak lo, tui mei pia vet lo cih dan khong a bawl hi na. En tua kha li zawh ciang a tun deihtak a Chin Ni Nawng lamte na teng ding cia maw, tua pen deihtak a tun amau a gel laitak uh hi na. In, tua hi ciang a, deihtak thungetna helsak leng maw, deih hang hi na. Tua ciang, tu laitak pen, hi van lam tawh deihtak a nisim a, van lam tawh bom a khiat hi na, a bomte zong pen, pawng ngai a, pawng te thawng bom cihte pawl maw, pawng nei a bom cih hi na, a gol pipite maw. Hi na jet fighter tawh tua ciang Y-12 Legion a cihte tawh Y-8 Legion maw, in tuate zang hi na. Taktak le Y-12, Y-8 cih khawng bel amah, kongtin Legion hi na, tua kongtin Legion tung pan a khia, khesuk ci maw, khai maw. Tua hi ciang a, in bomte pen tua mah khesuk hi na. Jet fighter te tua hi lo lai maw, pawlkhatte bang. In tua hi ciang a zani le tuni bang nisim a deihtak a kido uh hi na. In tua hi ciang a thungetna deihtak hel ni na. In tua hi ciang a Chin ni nong tembel tua sakhan pen a ngah dong uh tun, ni khat ni nih sung a do sawm hi in tua hi ciang in a, sum le pai zong deihtak in a, panpih ni in maw. In sum le pai zong deihtak panpih ni in a, sum le pai panpih nading zong hi lai ah, ka na khat in tua in tua ciang, tun pen kha li bang pha ta maw, in tua lai ah amau CNDF, Chin ni nong lam pan a CNDF, CDF, Mindat, PDF Zoland pan zong i galkap, mipi galkap pawlkhat in nusia khin tua ciang tampi tak liam maw. Tua ciang ei mahamei sung pan maw, ei mahamei sung pan zong a si a liam pawlkhat om. Hi Khampat lam pan a hong kuanto i sanggamte ZDF maw, Zo Defense Force te zong, makaipipa bang nusia khin cih dan hi na hi, hi taihpuai a maw. Tua ciang i ngah loh phamawh, i lak loh phamawh maw hi, Falam pen i piakkhiatna tam lo mahmah ta maw. In tua ciang in a, Falam deihtak a i lak zawh nading tua pen thungetna deihtak hel ni in a, in, tua ciang in a deihtak thasan ni in maw. In thasan ni in a tua ciang in a i news khah ma deuh in a tua, khat tua khat gen nuam ing in a, tua ciang, Falam a ding kihel nuamte maw. In Falam a ding kihel nuamte na Zelle number hi lai ah, ka suahsak hi na, 404-964-4062 maw. In hi lai ah kipia thei hi ci mate. In tua ciang in a, tu laitak Falam miuting taihpuai nasia mahmah in a, thau i thautang a kipan, nek le dawn hi ta leh, zatui zaha hi ta leh, zeikha hi ta leh, kisam ahih ciang in a hi Falam mahmah i ngah nading in a, kawm a ciak in a pek khat pek nih hi zong in a sawm khat sawm nih, deihtak in a hel, kihel in a bawl ciat ni mate, kihel ciat ni cih tua hong hanthawn nuam ing. Zelle number pen 404-964-4062. In, tua lai kihel ciat ni cih mate. In tua khat i news khah ma in a, tua khat, hong hanthawn nuam ing, tua ciang huhna ngen nuam ing cih, tua khat ngen nuam ing. In, tua ciang tu laitak pen i US gam sung pen i theih ding a, i Pu Trump in a, Mexico tawh Canada tawh, tua ciang a diakdiak in a Sen tawh, tua teng tawh tun EU lam zong tun a man sawm maw. In siah ci in a, hi tax maw in, tua pen hi US gam sung lut teng pen. In a masa a, Sen bang pen 10% ana lak hi in tun 20% a khanto cih dan hi in. Tua ciang Mexico le Canada zong 25%, lut khempeuh pen 25% hi in a. In tua nunga bel amau, tua lak pan in a mawtaw pa lo ci bilbel in a. In tua ciang a, mawtaw man bel hong kah lo ding cih dan khat kiza in tua bel, ei a mawtaw a lei nuamte ding tua zong bel, phadawm ven cin maw. In ahi zong in a, tua gam teng pen siah kidong in tua ciang amau zong siah hong dong ngeingai in, kik in a hong khan ngeingai kik ci ni maw. In Sente bang 15% bang khan tak ciang a, tua van man pen, kah ding, kipatau tek maw, bang hiam cih leh, tua, Walmart cihte pawl, Walgreens, Walmart, cihte pawl, tua ciang Costco cih khawng van tam, a tam lo pen Sen van veve hi na. Sente nang khansak le bel tua, i van man khong khang ngawp ding hiam cih khat maw. In kilau kipatau in tutun zawh khangkhang hiam bel thei nawn khang inah. In ahi zong inah tua kungtui sitpuai dan ahih ciangah bel van man bel tawm a tam khang thei ding maw. In tua khat in cin tua tawh kisai inah tua a nunung pen bel Pu Trump inah aluminium, steel le aluminium pen 25% khangsak leuleu maw, la leuleu. In tua pana amau in tua ciangah tua banga kungtui sitpuai tua banga piang ngawp ahih ciangah stock market zong kiam in zani Monday ni pana kiam suksuk inah point 500, 600 banga kiam hi inah tawm lo veve maw. In tua stock market zong thih to in pawlkhat in hi kungtui sitpuai hang inah stock market hi za kisuk ahih ciang US gam sung pen recession a cih hi inah sipuai kiam maw. In Kawlpau in gen leng pen sipuai so yo e maw, recession pen tuang tong ta hi kici in, kici ngeingai maw. Ahi zong inah Pu Trump in bel tua sen tung nai khang e. Bang mai te le tu laitak i kipat cil ahih ciang hi inteh ci a maw, tua mipi tung a genna hi in cin. Hi lai, ya, nunga ka news khah teng tua pan them khat mate. Minute 10 sung khong na khat saisai ning inah, dena ka cih mah hi pen 25% a lak sungah bel mawtaw pasak lo maw, in mawtaw pasak lo tua khat om. Tua ciang inah hi pen USDA pan inah tu laitak zong pen i Pu Trump a diakdiak inah Elon Musk le a pawl DOGE tenah kumpi nasemte khiam ding cih vai tawh kisai inah tun bel a nawngkaina pen amau bel Elon Musk te pawl in bel amau kumpi nasem khiam nuam ahih ciang tua kumpi nasemte tua ci tua ci hi, bangci a na sem lo hi zong inah bangci a thada hi ci a min siasia sak in a yang a tua nunung pen a a phiuhte uh bang galkap lui vive na hi maw. Galkap lui vive 20,000 bang phiuh sawm maw ci a tua galkap luite pen siang gen leng galkap pana i pai, ung paite bel i theihsa mah bang a dangte khong sang bel sikan la nei nawn nasep la hanciam zaw inah. Tua ciang i Pu Elon Musk tenah galkap kumpi nasemte na sem lo hi bane khong ci a maw, kumpi nasemte a phiuh nuam tawh hanga tua wadah tun ci mai inah mipite wadah tun inah mipite bangci a amau mipite i a muhkhelh ding a paupau hi inah ahi zong a tua nunung pen a a phiuh uh bang pen galkap lui vive hi lai dep in a masa a phiuh bang pen 2,600 in tun 80,000 val phiuh ding hi maw. In tuate pen galkap lui vive hi in. Tua ciang a question kidong tai ve maw. In hi galkap luite peuhmah bel tua no gen dan inah thadah kenteh, a chawngkhu kenteh, gam a ding le minam a ding a piakhia hi inah. Tua ciang inah tua na kumpi nasep khebup pen a man mah hiam ci inah en kik un ci. Tua zong pen nunga Republican senator te tawh Elon Musk a kiho ciang maw, en a kiho ciang a tua pan tua zong pen dita gen khia uh inah. En a galkap luite zong kihel mawk in tun tua i kumpi nasem teng i phiuh mang pen bel a man mah ding hiam tua pen hoih tak ang tungtat kik un. Hi pen hih khial leng ei min kisia mang ding hi in tua ciang inah a kumpi nasemte bek hi lo inah a contractor teng zong gentehna inah tua Department of Education bang amau contractor 2,500 bang khawlsak hi tua contractor nuai-ah a sem company wanthan teng maw in 40,000, 50,000 bang tu laitak a lay off ahi ve. In tua ciang hi pen ngaihsut veve ding maw, bang hiam cih leh US gam sungah i nasempi pen i lutang, i pasalte zong inah, i zi zong inah, i lutang pia dingte nasem khawl mawk le pen innkuanpihte a genthei haksa hi inah. In tua zong pen pawlkhat tenah ko bel company nasem, ko bel hong thih khol kei a, ko tawh kisai kei a ci inah. Pawlkhat bel kawm a kaw lawmte pau le kam dimlim a pau pawlkhat pen tua pen hong hi tuan lo maw. In tua cianga Facebook a kha bia ka suahsak dan a pen, en, ei mite bel pumgup policy pen zat lo ding hi. Tua hi cianga hih i pute zong pen a nasep a hoih uh a le thauhkhan ding, tua a hoih kei a mipi deih lohna, mipi langpan lamna ahi le bel zong i thauhkhan loh ding hi pah lel maw. En tua khat in ah na khat thei leng. Tun hih zong pen Department of Agriculture hi na, USDA maw. En tua pan zong hih Elon Musk te pawl mah hi na, hih pen Department of Agriculture bel i theih ding a, tua i food stamp piate, Medicaid piate i department ahi ve maw. In tua ciang i sang khawng a tua i free lunch cih khekte khawng hi khawng pan hong kipia hi theih ding a maw. In tua lai-a nasem 5000 phiuh maw. In tuate pen probation kala a sem hi na, tua pen kum 2 a cing nai lote a phiuh uh maw. In tua cianga tun tua bang a phiuh tak cianga tua department pen run zo nawn lo ci mawk hi ve maw. Run zo nawn lo. Tua run zo nawn lo hi cianga tun sam kik leuleu, 5000 teng sam kik ding ci tua USDA te na tua. In tua cianga amau pen tua Elon Musk te pawl pen amau sum bang ci a sipuai tama hi na, hih nainganyi sung le hih sipuai ahi lo hih nainganyi sung le management khawng pen amau deih taka a thei tumten lo zong hi lo hi le na tun hih bang 5000 phiuh ding ci 5000 phaksa phiuh e maw Elon Musk ten. A phiuh tak cianga tua hi lai-a tua i food stamp, Medicaid cih khawng, tuate tua a lele hi la tua kumpi nasem teng tawh. Tua teng pen le zo nawn lo cia tun sam kik veve maw. En tua cianga hih kumpi nasem cih khawng, company nasem cih khawng zong pen a phiuh ding uh a le tampi tak ngaihsut ding uh cih pen bel tua pen senator ten zong tua nunga khavei ni a mah Elon Musk tawh kimu in ah tua cianga deih taka a tadih a piak uh e maw. En kidawm mahmah un. Hih pen kumpi nasemte phiuh mawkmawk cih pen kumpi nasemte a khiam cin a hiang a run zo nawn kei lo cin bang cih ding. No maw, en tua la no Pu Trump tawh nih bek cian ding a dang teng phiuh lo cin bang ci run ding, tua no teng el bek tua run thei ding maw cia senator pawlkhat in bang ciam nuih lai maw. En tua pen a ngaihsut mahmah kei ua le. En tua cianga i thei dinga en i support te khat zong maw, i support khat zong pen a hoih lam a tam le tua a hoih lam support ding, a sia lam a sep le zong bel support tak lo a ci le leng kei bang maw. En tua ciangin ah hih tua hih pen a masa a nunung tua ka suahsak pen Department of Veteran Affairs cih pen စစ်မှုထမ်းဟောင်းဝန်ကြီးဌာန maw. စစ်မှုထမ်းဟောင်းဝန်ကြီးဌာန pen galkap lui teng sepna a tamzaw maw, maw galkap lui teng sam kik uh in ah tua pan a sepsak uh hi na, tua lai-ah 400,000 bang om ahi ve. A hiang a tua 400,000 cih pen Washington DC ngei bek hi lo in ah state 50 a om ahi maw. In tua cianga pawlkhat bel tam lua cin a hiang a tua state 50 a teng a koihsuk tak cianga tua bel tua zah mah ding pha dingin bel ken nong tuat le leng maw. Bang hiam cih leh Washington DC kima 10,000 khawng bek a om a le a dang teng state teng ah hi na. A diakdiak a hihte pen amah hih စစ်မှုထမ်းဟောင်းဝန်ကြီးဌာန pen galkap luite mah zong amau tua food stamp khawng hi ta le um nading hi ta le tua a vaihawmsak kik hi na. In tuate pen 400,000 bang om in tua 400,000 pan a tun phiuh ding a vaihawm uh pen 25,000 bang phiuh ta uh hi na. Tun phiuh ding a vaihawm lai pen 87,000 phiuh ding ci maw. Elon Musk te i vaihawm hi pen. Tua ciang a tu laitak bel kikawk pian hi, bang hiam cih leh a dang khawng zong bel phamawh nai lo in hi, galkap lui teng phiuh sese pen cia tun a galkap lui teng bang a aw ngeingai hi. In tua ciang a dena i ci kumpi nasemte thadah hi, kumpi nasemte na sem lo hi cia a aw dot bel hi kumpi nasemte a thi khai tak ciang a bel lawmten bel na tua bel na zuaupi uh hi a kici tai ma. Bang hiam cih leh kumpi nasemte bel tamzaw nasep hanciam uh hi na, sikan zong nei ai ciam a. Tua a mo gen dan a kumpi nasem khawng a phiuh nop hang a thu a zonzon tua bel hong kitawkalh ta maw. In tua ciang hih pen Sen embassy a a thugenna hi na, hih pen nung a nung news a zong bel suaksak nai keng in maw. In Sen embassy te na hih US gam a Washington DC a om Sen embassy te na tun Pu Trump in a diakdiak a amau sia khan maw, i tax a khan, tariff a cih, tax a khan pen, tua pen amah trade war ci-in ah bangci sipuai maw, i kongsi sipuai, kong sipuai, kongtuai sipuai cih dan hi na. Tua ciang a tua kongtuai sipuai bek hi lo, na ngam ngap un kuan un. In thawi tha tong tong kido ding hi cih ciang gelh maw. In tua pan a kibuai ngeingai ve. In tua lai hang a maw. In a sawtna ciang bel, tua dan bel hi sam kei khong kici sam in. Cih dan hi na. Tua ciang hi dena ka cih pen hi maw. In hi news pen, Newsmax te suahsak hi na. Republican Hluttaw a mat teng tawh Elon Musk kimu maw. In a diakdiak a dena kumpi nasemte a phiuh teng le tua ciang a department pawlkhat a phiuh teng pen a Republican Hluttaw a mat sung mahmah pan zong pawlkhat lungkim lo maw. In, tua pen dita nong ngaihsut ding uh, nong theihsiam mahmah ding uh, department khempeuh nong khat mawk uh leh i kumpi pen run zo dawn lo ding hi ci a maw i genna maw. In tua khat hi in cin. Tua ciang hi news pen, Pu Trump in tun, kiciamna a bawl zawh maw, nipi 6 sung pen, nipi 6 sung en sut lang pen federal court pana ama i, a diakdiak a ama i, executive order maw, executive order a kici, ama i thu tawh a sep theih teng executive order, sai thu a, a bawl teng pen, hi civil society cihte pawl, tua ciangin a hi Democrat lam cihte pawl in a te a suai ngeingai in a. En tua pen nipi 6 sungah a te a suai pen 100 val hi ci maw. 100 val hi ci. En tua lak panin a, 30 maw, case 30 pen immigration policy, case 20 pen tua Elon Musk in makaih Department of Government Efficiency a thu maw. En tua ciang case 10 pen, tua transgender a cih tua policy teng maw. En tua ciang, case 20 pen tua federal funding ci-in a. Nung a federal funding honpi khat, khawlsak ahi maw. En tua vai tak pen kibuai ngeingai in, tua pana thu khawng kibawl in tua ciang a court te a tu cite na tua teng, na khaksak un ci-in a tua federal funding khawng bel zong hong kik dan hi tua maw. Ahi zongin a pawlkhat ten ngah kei ung ci. Hi state pawlkhat in maw ngah lo. Tu dong ciang kingah lo. In tua ciangin a, a dang 20 bang pen tua, USAID a cih mah, in USAID, naingan taka, a piak mah, hun a piak USAID tawh, tua ciang a hi Consumer Financial Protection Bureau zong tua a khakna cihte pawl tuate khawng a kibawl ngeingai hi na, court a bawl ngeingai hi na. Washington DC court bekbek, kima kibawl bekbek pen 51 ci zen hi. Tua khat maw, tua khat a theihhuai khat hi na. In tua ciang hi pen breaking news ka suahsak in a Elon Musk i SpaceX rocket pi, khah in a, in tua pen a tung pi 400 bang, a sau bel pi 400 ci hi, a sang maw. In tua a tung a tut cekcek puakham a mi maw, tua pen hi a nih veina puakhamna hi maw, hi Elon Musk i SpaceX. Tua khat hi in cin. Tua ciang a, hi news leuleu pen, Au Hluttaw a maw, in Au Hluttaw a hi, House a, kivotena hi na, hi pen a kivotena thu pen, i theih ciat hi na, Pu Trump in a, a chipia ming khun cin in a Pu Trump in speech a gen laitakin a, a nuai pan a, Democrat Hluttaw a mat khat in a, kawk vava cin hi na, ei pau in gel nang. Kawk vava in tua ciang a Pu Trump bang a thugen them khat khawl maw, them vei khawl in. En tua vai tua ciang a hi, Speaker Johnson in a, tua pa pen, lungchung ite lakhesak maw, lungchung lakhesak tak ciang a zing ciang a hi pa, amah pen Texas House lam a Democrat maw, in tua pen Al Green ci maw, Representative Al Green hi na, tua pen amau, Hluttaw ah maw, in Hluttaw ah thukim lohna le mawhpaihna vote khia uh maw. In kan kut song chia de, me khoi song piat ci na. Tua pen Democrat lam pan zong 10 in, bangci a thukim pi a ciang a vote pen 224 tak ngah maw. In Democrat tamzaw in bel khia lo. Democrat 198 in khia lo. In cih dan hi na, a tat dan pen Kawlte pau le luci masan maw cih dan khat hi lo deuh mate. In tua ciang amau pitin sung chia ciang bek hi zo sam in a zong, mipi i telkhiat hi mawk ai ciang a, amau bel House ten bel amau thu a, bangci paikhiasak thei lo ei ve hi pen maw. In ai zong in a deih kei ung, kan kuat ung mate, cia a recording bel amau tua pen a bawlna hi na. Tua hi le, tua vai pen hi, representative ahi Al Green in bang gen hiam cih le maw. In bang gen hiam cih zong i tem khat en lai leng. Interview a genna pen, President le Elon Musk le Republican te na mipi a piak uh Medicaid lakkhiat ding gel ahih manin a tua hang lungkim lohna ka pulak hi ci. In tua lungkim lohna pen Pu Trump i a thugen laitak a tua pulak hi a ing, tua ka pulak hi ci maw. In lam khat lamah en leng bel maw. In tun a tamzaw ei mi tampi tak zong maw. In a diakdiak a innkuanpihte zong Medicaid, Medicaid tawh a nungta vive i ve maw. Tua Medicaid, Medicaid lakhia mawk le bel kibuai veve ding maw. In tua hang a patau kei ciang a, a diakdiak in a, khasum tawmte bang kumpite na Medicaid, Medicaid pia in a, hi medical a mawkna maw, kisit theihna, siavuan pai theihna cih khawng hi in a. In tuate lakhia mawk le pen ka mipihte genthei haksat lo ding ahih manin a, tua pen lungphona ka bawl hi na hi ci maw. Ahi zongin a President khat i thugen laitak, tua bang thu a gen pen kilawm lo hi ci a House te na mawhpaihna maw, vote khia uh cihna hi. Tua ciangin a, Democrat bek hi lo in a Republican hluttaw a mat tampi takin zong pen tu laitak Pu Trump te i vaihawm, Department of Education mah pinya ye wun ci than na pen a lakkhiat loh ding uh, tua pen ngetna nei uh hi ci maw. Hi pen pilna lam hi in a. In tua nunung pen a news a bel Pu Trump in a, a nunung hi pinya ye wun ci nu tung ka kingasak cin ahi zong a pen, ahi pen amau nidang pek pan a kipan lakhia ding ci a, a gel uh hi maw. In tua Conservative te i Project 25 a cih pawlkhat in zong bel, i zang i diam bel thei lo in Project 25 Google ah na sim leu cin. In tua pen hi Republican ci ni na hi themkhat a strong zaw deuh ci a hi, mikang, luphiu lam mah hi luphiu ci sui wa da a pin thante i gelh hi na. In tuate i gelhna sung bang en suk leng mah hi Department of Education pen phiat ding ci a, a gelh uh hi maw. In tua Project 25 pen tun a semsem uh hi i lawmten maw. In cia hoih hi, hoih lo hi cia ka genna hi lo maw. Tua sunga pa, ina tua sunga pa teng pen kumpi nasem teng khiam ne cia tua project sung pana a khiam uh hi ve. Tua hi cianga i Pu Trump nung pen amah bek thu tawh na a sem hi lo ina tua a nunga i lawmte maw. Tua i Project 25 a suih khoppihte tawh i, bangci a khunsa teng zong a zui suk hi la kilawmsa ka hi maw, tuate i sim suk tak cianga. In a tamzaw in bel hi pilna, hi Education Department ci pen pilna hi na, pilna lam le cidamna lam bel ong cih kei le a dangte bel piatana khol kei in kici na. Bang hiam cih le hi Department of Education phiat mawk le ke tua i K0 ci na, K0 pen tua elementary pan ma, elementary pan a high school dong sang naupangte huhna a piak tampi tak om ahi maw. In tua ciang hi free meal, free education ci khong zong tua lam pan aw. A state te na tua ngah in, tua state te na tua amau a piak kik cih dan hi na. In tua ciang a, a dik special education disability te i special education ci khawng tua khawng pan direct hong pai, school teacher te tua lai training a piakte tua khawng pan hong pai. Tua ciangah college sang naupangte sang khat hih nadingah federal student loan pen tua khawng pan pai hi inah, kum khat sung bang federal student loan pen Department of Education a piak pen 1.4 trillion ahi ve maw. Tua ciangah hih Department of Education pen beisak mawk leh bangci run ding cih pen lungpatah huai veve maw. I tate na khat ding, i tate pilna lam ding. Ahi zongin a maw a dang bang gelna om hiam cih zong bel kithei zo nai tuan kei in maw. Kithei zo nai tuan kei inah, hih khawng bel maw i ngaihsut a kui tua hanga amau hih news sungah en leng pen Republican Hluttaw amatte senator te ngiat in zong a thukim lo tam mahmah hi ve maw. Hih lai en suk lang, hih news en lang, sim suk lang. Tua ciangah education department bek hi lo, department khat khat a phiat nop vual leh Congress i thukimna a lak kul ding hi ci maw. En tua khat zong om maw. Tua ciangah a pi ua in bel a phiat zo ding hiam, den ciangah news zong en lai leng maw. In tua ciang ina hih zong ka suahsak news khat ahi ina, dena ka cih dan mah ina Canada tawh Mexico tawh Sen tawh tua teng pen siah a donna a khansakna 25% mah a khansak tak cianga stock market pi hong kiam suk maw, kiam suk ina buai mahmah uh ci maw, hih stock market bang. Tua ciang American stock market a tinging lo i cianga tua pen themvei khawlsak ding ci ina Pu Trump in thu pia leuleu maw. Thu pia leuleu ahi zong a pen tua pen Mexico le Canada bek hi ina. En tun Sente pen, Sente tawh amau kihona nei lo i cianga 20% tua ka amau khangsak ding maw. En tua i cianga Pu Trump in ngaihsutna bel tua pana lut teng pana siah dong leng, tua cianga sipuai ing na khat ding, tua cianga US tena bangci wunwei tampipi ngah ding a ci hi ina. En a tua dan pai le zong bel thu khat maw, ahi zong tua lolo sese pen sipuai kiam suk ding a manawh le stock market kiam ngawp ahih cianga, en tua nga Canada le Mexico a koih tua siah 25% bang a khawl kik maw cih dan hi. En mailam a bang ciang om cih tua zong bel lunglut hoih mahmah suak in. Tua ciang ina Pu Trump, Trump administration ina vaihawm khat pen bang hiam cih leh New York khuapi a om Columbia University a, tua university te pen amau federal government pana hun a piak ngiat ahi ve maw, tua Department of Education pana piak ngiat hi ina. En kum khat bang bel million 400 pia ci zen ei maw. En tua Columbia University bang maw, minthang mahmah hi in. Ahi zong ina nung kum a tua sang sungah Israel Jew te deih lohna lungphona sang naupangte nei ngeingai. Tua ciang Palestine te ka panpih hi ci a Palestine a lan khawng na khat ina tua lai a san a piak ngeingai. En tua ciang kumpite tawh, kumpi thuneite, palikte khawng tawh buai mahmah hi ve. En tua pen Pu Biden i khut sung ahi maw. Tua pen Pu Trump i khut sung hi lo. En tua dan a piang khin hi ina. En tua ciang a tun Pu Trump ina thusuahna nei ina university le college sung peuhmah ah Jew san ci hi maw. En Jew minamte le Israel deih lohna a pulak university peuhmah pen federal government pana hun a kipia nawn lo ding ci a laikhak maw. En tua nunung pen a laikhak bang university college warning a piak pen 60 tak ci zen hi. En tua ciang a hih Columbia University pen a masa pen a amau action a lak uh ci ni maw. En tua ciang a million 400 khawlsak ahi ve maw. En tua ciang a hih Columbia University ten bel amau court khawng a thu ka tung ding hi ci na, yang lolo sese bel Pu Trump i thu hi maw kai ciang maw, tua ciang million 400 pen kum khat sung a million 400 a ngah pen khawl mikmek cih zong maw. En supna pi khat hi cih mate. En tua khat hi in cin. Tua ciang ina tua a beisa March ni 9 ni in bang thu piang hiam cih leh hih White House sung, hih White House palm deuh maw, en hih White House palm deuh ah, hih 7th Street le G Street dong ci leng tua White House tawh kipeh suak hi maw. En kigalmuh in. Tua lai-ah thautawi khat pen Secret Service te a theih tak ciang a mawtaw a sit tak ciang a, tua pa pen kiman zo pak lo in tua ciang a, Secret Service te na kap hi maw. In a si liam bel kithei kei, ahi zongin ah, Pu Trump a sual nuam hiam, ahih kei leh a dangte khawng a sual nuam hiam ci-in ahi pen, i kumpite a ding maw, i makaite a ding a lauhuai hi ci-a amah hi Secret Service a makaipipa i genkhiat hi na. Tua ciangah i Pu Trump kumpi ang kah zawh pen, tua dan a maw, in thau kikapna White House ah a masa pen a om hi na. In tua pa zong Secret Service ten man hi ci maw. In tua ciang hih pen news khempeuh zong mu ni na. Tulaitak pen i Pu Elon Musk le DOGE Department te i nasep hang a maw. In a gentheih haksatna a thuak innkuan zong tam mahmah bek tham lo a, contractor te zong pen a 10000 bang a pai khi maw, ahih ciang company honpi khat zong tan hiau maw. In tua ciang a, i Elon Musk le DOGE te i nasepna lungkim lohna pen tulaitak mun khempeuh ah sandah kipiak ngeingai in. Tua ciang Elon Musk i a neih Tesla motor zong kuaman na lei kei un ci maw, tua pen kihanthawn ngeingai in ah. Tua ciang a hih Tesla motor zong a yawng kiam mahmah in, tua ni kua ni a pen billion 120 bang ci ve maw, tua a neihsa pen a kiam ahi ve. In Pu Elon Musk pen amah i a neihsa pen billion 400 bang hi in, tua pan a billion 120 kiam in. Tuni mah zani a ciang pen 148 kiam suk ci mawk ahi ve. Amah i neih bek, neihsa maw. In ahi zongin ah leitung gam bup ah bel amah a hau pen mah suak lai maw. In a diakdiak in hih man sungah i muh bang a pen, hih i Pu Elon Musk in a khut tua a thugenna khat ah, tua Pu Trump kah lian a thugenna ah a khut a van pen amah, hih pen amah nidang a Hitler te, Nazi te i a bawl dan hi. Tua ciang hih lupiu ci siu sui wada le tua ciang hih Nazi te i tat dan hi ci ahih ciang a, hih EU lam ci ni na, Europe lam ten bang lo uh ah Tesla pen lei nawn lo ding a sandah piah ci. A diakdiak a nasia pen Germany ten deih het lo ci maw. Germany te pen nidang amah Hitler te na uk ngei ci a, tua dan pian a maw ngaihsun uh i ciang a. Tua i ciang a hih Europe gam sung teng bang Elon Musk i Tesla pen a tamzaw a zawng kiam mahmah ci ni maw. In tua khat om in tua dan khawng ciang a, tua ciang a tulaitak bel hih news dan a bal le pen Elon Musk le DOGE tungah, Elon Musk tungah diakdiak a lungkim lohna pen mun khempeuh ah bang ci lungphona kinei hi ci maw. In tua khat hi in cin. Tua ciangin ah government shutdown ding nai mahmah maw. In bang hiam cih leh, tun House a bel amau spending bill hi in a kumpite i zat spending bill pen amau nidang bel kum khat khat vei ta a bawl hi hang a, Democrat le Republican kikal pen amau tua bawl tung i chiat ngah zo pak lo i ciang a, kha guk sunga tun a bawl uh hi maw. Kha guk sunga zat ding pen khat vei ta maw a review hi in a, a renew, a review hi in a. Tun kha guk cing ding hi ta, March kha 14 ni pen kha guk cing ding maw. In tua lai-a amau te tan a tu kul ding maw, government spending tua kha guk ai ding. In tua pen Democrat le Republican kikal zong tu laitak pen nasia taka a kinial laitak uh hi in a. In tua lakah dikah hai Democrat te i a zadah pen tua kumpi nasep, kumpi department teng khiam ding vai le nasem teng honpi khat khiap ding vai. Tua DOGE, Elon Musk te i DOGE nasep te i tuate khawng zong amah support pe ding ci khawng zong gelh ahih ciang, tuate khawng zong amau Democrat ten deih lo maw. In tu laitak Democrat ten a sian cinpi hi in a hih Elon Musk te group pen. Tua khawng zong kihel, tua ciang tax cut vai khawng zong hi in, tua ciang border security cih khawng. Honpi khat amau kikal a, bang ci a, သဘောတူညီချက် ngah zo lo maw. En tua teng hi na. Ahi zong a pen House pan a pass ahi ve. House ma, House pan a pass na bel. House pan ama Republican te tamzaw in a tua pen majority lian, gentehna 218 vote a ngah le tua pen majority lian maw. En tua pan a pass thei ve. Ahi zong a tun Senate a awk cip maw. Senate a awk cip. Senate a awk cip pen, a hang pen Senate a majority tawh hi nawn lo maw. Majority tawh hi nawn lo in a vote 60 ngah kul maw. En 100 pan a 60 a ngah kul maw. Tongpong na pong sak lo de maw. En tua ciang a vote 60 a ngah nading a, a diakdiak a Democrat te i vote pen 8 pan a 10 kikal a ngah kul hi ci mawk e. Tua ciang a government shutdown ding bel a lauhuai veve maw. Government shutdown le bel i sipuai teng kiam ding, le panmu teng kiam ding, mipite a piak huhna food stamp, Medicare a kipan pen themvei sung khawl ding cih dan hi na. Buai veve maw, government shutdown bel. En tua ciang tua lak a bel ama spending bill sung pan a defense bill pen billion 800 hi na, tua ciang a dang hi non defense spending ci na, galkap lam tawh kisai lo pen billion 700 kim maw. En tua teng amau tun House te na pass hai na, Senate a awk cip maw. Tua ciang a Senate a awk cip in a, tua pen tua 14 ni thai ciang a pass kei le bel government shutdown ding maw. En tua khat thungetna hel ni na, shutdown loh nading mah thungen leng maw. Shutdown dih dih le bel mipite zong tampi tak thi veve. En sipuai teng khawl mang dih cia maw. En siang ngen lang bel US gam sung a tua sipuai a ci khawng zong kumpite a mi khu veve. Tua ciang tua kumpi khawng a khep ngop tak ciang a, department khawng a khep ngop tak ciang a, tua sem khawm contractor teng kiam mang ahih ciang a, sipuai a bel them a to ma tam bel thi veve maw. Company na sem i cihte khawng tua contractor khawng pan a sem hi maw. En tua ciang hi kumpi nasemte bek hi lo, tu laitak a thuak pen company nasem zong 50,000, 20,000 pan a 50,000 kikal ki-um mawh maw. Tu laitak a nasep khawng. Tua ciangin a hi pen Canada Prime Minister a thak kitel maw. Tua a nunung a pa Justin ci pa pen khawl in a, hi pa hong kahto maw, hi pa hong kahto tak ciang a tun i Pu Trump tawh bel kiho le bel kilawm in hiang a tua US te na Pu Trump in a sia a khansak vai tawh kisai bel hi pan zong thuk kik maw. In thuk kik in, in tua ciang a maw kikal bel themkhat, hi pa bel themkhat khauh pian na nih tuak maw. In tua Canada ဝန်ကြီးချုပ် pa tua ciang hi lai zong themkhat ka gelh hi na, tun bel tua kung tua i sipuai bek hi lo in a, US te le Canada kikal a buaina uh pen bang hiam cih leh, i Pu Trump in a Canada pen US te i 51st state, kum 51na, state 51na hi ding hi a cih ciang a tua vai tua zong US te le Canada kikal pen a buai mahmah hi na. Canada mipite bang bel a zadah mahmah dan hi bo. In vote khawng, mipi vote khawng maw ngen kei maw, tu laitak cih dan hi. Tua pen tua ciangin a, hi pen Pennsylvania hi na, ko pam deuh ma, nunga zong khat vei vanleng a no khat kia in mi nga sin, tun zong vanleng khat kia leuleu hi ci maw, hi pen Lancaster Airport a a tu hi na, tua lai zong mi nga mah tuang in a, ahi zong a si lian bel kigen kei in a, liam in nasia mahmah in a zato tung hi ci maw, tua khat om. Tua ciangin a hih news pen Elon Musk le Marco Rubio te i thu hi na, a nunga cabinet meeting a bawlna ah Pu Trump i mai ah Marco Rubio i cih pen Secretary of State hi na, US te a ding bel nambat lina hi maw, nambat lina. US State နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး cih pen nambat lina hi maw. In President lo ciang Vice President a nihna, in tua ciang a House Speaker pen a thumna hi maw. In President le Vice President om nawn kei le House Speaker in a President a sep kul. Tua ciang tua a thumna teng om nawn kei leh a lina a sem thei pen Secretary of State. Tua ciang a US gam sungah Secretary of State i cih pen a nambat lina hi maw, a gol lam pana. And sisuk lang tua a gol lam pan nambat lina pa le tua Elon Musk pen Pu Trump te i a wunji mia siu ya kamtam dihdih in. News pawlkhat bang a gen tak ciang a kamtam uh bel nasia tuak mahmah in tua dikdik a in a kamtam uh pen bang hiam cih leh Pu Elon Musk in bel state, bang ci a department khempeuh kumpi nasem teng a khawlsak nuam hi in. In tua ciang dena ka cih mahmah kumpi nasem teng khawl leh note ngel bekin bangci sem ding nei uam cih khawng a zong a kiciam nih dan khat a. Hi Marco Rubio i makaih Secretary of State mah hin nainganchai wunji thanna pana kuamah khawlsak kei uh teh ci in Elon Musk in mawhsak hi ci. Tua pen Marco Rubio in tua zadah in nungah buyout in zong 1000 khawl ding a tua sei in pia ta. In tua ciang State Department cih pen tua dan a kumpi nasem khawng phiuh theih mawkmawk le khiap theih mawkmawk hi lo in tua khiam mawk lang pen gamdang tenga tua tanzung tenga teng khawng zong phiuh ding cih dan khawng hi in aman bel tam ka phiuh zo kei ding ci a a kikamtam dan ahi ve maw. Ahi zong in Pu Elon Musk bel tu laitak amah kumpi nasem teng a galbawl dan hi in phiuh ding a tua a ngaihsut hi in. Ahi zong amah bel i theihsa mah bang a mihau hi in. Hih lai a lutama lutansate nasep khat phiuh leh tua a innkuanpihte bangzah dukha ngah ding cih pen na na ngaihsun lo lele. Ahi zong a hih Marco Rubio te khawng bel tua khawng na ngaihsun veve suak ve. Tua ciang amah inn nuai ah kumpi nasemte pen aman tam phiuh nuam lo hi le kilawm. Ahi zong a 1000 bang bel aman paikhiasak ding a tua ka gel khin in tua pen man kei. Tua no da bawl dan in kumpi nasem teng phiuh mawk leng ko statement bangci run nawn ding kei om ci a i Pu Trump mai-ah an kamtam dihdih maw. A nawngkaina pen i Pu Trump in zong Elon Musk pen maitang mi na ta pia lua maw. Mi na ta pia lua i ciang amah bel a deih bang a tu laitak kumpi sung bel amah a deih bang a khuh leh hi a. Kumpi nasemte khawng amah a deih bang a email khawng a khak ziauziau thei hi in. Tua ciang amah i aana power pen khingval a zang hi ci a tua pen a kivui phan laitak hi ve maw. In tua ciang hih pen tun USAID i ci mah hi Agency for International Development Program, USAID pen percent 83% bang phiat siang ta ung ci mah. Tua ciang tua pana contractor te pen 5200 contractor tua pen kikhawlsak hi ci maw. In hih lai-ah dena ka gen dah mah maw, USAID te bel a bo a sum zatna le a zatkhiatna tua bel takanna ci ni. Ei zong a tua tua na sem khawm pen contractor 5200 tak ci maw. Tua contractor nuai-ah a nasem teng om ahi maw. In gentehna in tun 100 bekbek in tuat leng. Tua contractor khat in tua nuai 100 bekbek in tuat leng. Tua ciang a hih contractor 5200 nuai-ah a lay off pen 52000 lay off ding ahi ve. Tua ciang a hih a kum, hih a program khep teng le department a khep teng bel a kumpi nasemte ngaihsun nai kei ni. Ei zu hi bangci a company nasemte zong pen tampi tak a lay off ahi maw. Tua ciang tu laitak bel i Elon Musk pen mi tampi takin a thukem lohna tua ahi ve maw, a diakdiak. In a kumpi nasemte zong bel gen nai kei ni in. Tua pen contractor nuai a sem, company nasem. Hih bang bel company khat a 100 bangin tuat leng 52000 a lay off ding ahi ve maw. In tua hi in tua ciangin tua pen hih USAID pen 83% bang amau tun phiat siang ta ung ci maw. In tua a cian lai teng pen tu laitak themkhat teng a run suak vem. Tua ciangin a Supreme Court dong tungtung mah hih USAID vai tawh kisai a, a huhna piang vai tawh kisai. In Pu Trump le pawlte in federal court ten bel tua na piak ding uh billion 2 om ahih ciang pia mengmeng un ci a, tua pen thu pia, tua pen Pu Trump lamte in thukim lo i cianga Supreme Court tung to. Supreme Court ten zong hih pen, hih billion nih, hih gamdang huhna cih peuhmah pen kumpi tawh kisai lo hi ci maw. Kumpi tawh kisai lo. Kumpi kiang pan ang pai hi lo. Congress pan ang pai ve maw. In hih kumpi cih cianga hih administration pan ang pai hi lo maw. Tua cianga hih US administration ta, Trump administration ah hih gamdang piakna teng pen a khak nadinga thu om lo hi ci Supreme Court te i gen nai maw tua pen. Tua cianga hih pen Hluttaw pana a kiphalsa i cianga, US, Trump administration ina a khaktan nading thu om lo i cianga a piak teitei kul ding hi cia Supreme Court tena, thukhensatna nei hi ci maw. In tua cianga tu hong ciang bel pia nai tuan kei maw. In, Supreme Court ten zong a khensat hang ina, kinga nai tuan kei hi ci maw. Ahi zong ina Pu Trump ten mah mawh zu khan khong uan lai leh tua kikal teng pen pia lo ding ahi ve maw. In tua khat om, tua USAID tawh kisai tua nauh sung maw. In tua khat in cin. In tua ciang in tua nunga, White House Ukraine President, Zelensky tawh, i Pu Trump tawh Vice President pa tawh a kam kinialna, kam kitamna hanga, tua i a ciuset tawh, Ukraine te huhna khempeuh khawl ci pai maw. In tua Ukraine te i, huhna bek tham lo ina, a nauh sunga tua khawl pen thaulangyi, in thukan thaulangyi a chiat a liat teng pen amau, hi galkapte amau a kipiapia hin tua teng khawl ding. In khawl dinga tua pen, Pu Trump ina a sungphiat hi ina. Ahi zong ina tua a kihona tungtan ina, tua thaulangyi a chiat liat teng piak teng khong pen tun, kipiasak kik maw. In tua cianga tua nunung pen a news ah zong den ciang en leng, tulaitak amau, Saudi Arabia kihona tungtawna pen, Pu Trump, Ukraine te huhna khempeuh piak kik dinga tua baw tu phot maw. Ahi zong ina a pia hi liam bel thei nai lo maw tua bel. Tua ciang hih news khat pen hih Washington DC sunga thupiang khat hi ina, hih White House tawh a kipeh lampi hi ina, White House pai ngei ten bel thei ni ina. In tua lai-ah maw, hih bel Black Lives Matter, Plaza cia min pia uh ina. In tua lai-ah 2020 lai-ah amah mivompa khat hi George a cipa khat kithat lum in tua vai tawh kisai a, mivomte zong mi mah hi cih dan khat tawh maw san a piak ngeingai hi ina. Tua vai tawh kisai a hong paw hi ina, hih Black Lives Matter a cih tua laipi pen democracy pi tawh kigelh lai bia maw, in tua lampi a kikoih hi ina. In, tua teng, tua pen, tun i Pu Trump kah zawh tak cianga, tua lakkhiat ding aw gel uh ina. Tua nunung pen a pen, hi Republican Hluttaw a mat hi, Georgia a pan maw, Andrew a cih pan a, Congress ah laiten ina, thukhun bawl ina. In tua, Washington DC kumpi tena, i state kumpi tena a lakkhiat kei ua leh, federal pana huhna khempeuh khawl ding, khawlsak ding a cih tak cianga tua lai pen, lakkhiat ding a gel hi ci maw. In DC, mayor nu maw, in DC, Miuh Daw Wun Nun bel, ting, million 6 bang bei ding ci mawk maw hih pen. Ting 6, sorry. Ting 6 kim khawng bei ding ina, nipi 6 sau bei ding ci maw hih pen phiat siang ding. In va pai leng zong bel, bang ci a, ven, a phiat ma khawng zong, a en tampi tak en nin maw. In tua lampi tungah bel gelh dihdih mai maw, pawlkhatte in bel mit dong sa pian uh dan hi tua ken. In ahi zongin a mivomten bel zadah mahmah cih bel kiza maw. Tua ciang maw. In mivomten zadah mahmah cih kiza. Tua ciangin a dena ka cih tua Monday ni a, Pu Trump in a, Mexico tawh, hi Canada tawh 25% sia a khansak a kipan pen stock market kiam in tua ni bekbek a kiam pen 5 trillion kiam ci mawk e. US stock market a kiam pen 5 trillion kiam maw. 5 trillion ci pen tawm lo maw. In tua cianga sipuai soyo hi recession kipan hi cia tua pana a um maw uh maw. Ahi zong White House le Pu Trump in bel, recession om nai kei ci maw. In tua ciang hi zong ka suahsak hi na, dena zong gen khin ang ina, tua Elon Musk le Doge pawl ina kumpi nasem teng a paikhiatna sakna pan a, hi civil bek hi lo ina, galkap lui zong tampi tak pai hi ci maw. En galkap lui zong tampi tak pai hi, galkap lui khat in bang genkhiat tak ciang a ko ka gam a ding hizah ta na sem kipiakhia, ka nuntakna bang piakhia ina, hih banga kumpi nasem sung pana ko tisa sisi a maw hanciam tak ka sep uh pen hih banga hong paikhiasak ahih ciang hih pen thuman lo hi. En, hih lai bel amau tisang phauh hi kici maw. Hih lai a amau hi tua news suahsakna dan. En, tua ciang a kumpi nasem a paikhia galkap luite zong lungkim lo. En, tua awng ngeingai dan uh hi ina. En, dena ka cih dan mah ina hih Victorian Affair bekbek pana a paikhiatsak a vaihawm uh pen 87,000 bang pha maw. Tawm het lo galkap lui. En, tua ciang hih pen New Jersey State ah ci maw. En, Garden State Highway a cihna ah, tua highway tungah sang bus pi khat kilumlet maw, kibungin kilumlet in. Tua lai sang naupang 13 a tuang hi ina, a si bel om kei ina, Pasian hehpihna tawh honpi khat liam in, a liamte zong pawlkhat nasia mahmah hi ci maw. Hih pen New Jersey Governor pa Phil Murphy i a genkhiat hi ina. Pasian hehpihna tawh a si bel om kei zong a pawlkhat liam hi ci maw, amah i genkhiatna hi in. Nisima i thunget ding thupi, bang hiam cih leh, i tu i tate zong bus sang, bus vive tawh sang kuan hi in maw. In hihte khong pen ummawh lopi mun khempeuh ah piang thei thu hi ina. Nisim i tate, i tute thupha pia a sangte khong maw, nuamtak a kah theih ding, a bus te zong deihtak thupha piak a, Pasian thu ap ding thupi sa veve hi pen maw. En, tua ciang tua Senate pana nunung pen a Pu Trump i cabinet sungah kihel ding Department of Labor Secretary ding pen Mrs. Rowley a cih nu maw. En, tua nu kipsak ina. Tua ciang a amah pen a nunung pen a Senate ten a a kipsak hi ina, tua ciang a Pu Trump i cabinet teng khempeuh pen a kip khin maw. Tua ciang hih pen dena kong gensa hi ina, Philippine tamada pa maw, Duterte, Duterte hi ina, amau hih pen Philippine aw hi ina, aman kei le zong na khat un la. Duterte ci hi, Kawl lai tawh gilo cia Duterte ci ina tamada hong. In tua pa pen ICC te na warrant a tho hi ina, Interpol te na Manila Airport a man uh hi maw. In Hong Kong pan ang ciah hi ina, amah pen 2001 pana 2019 dong, 2011 pana 2019 dong, tua Myudawan a sepna sungah khamtheih guihtheih a bawl tam lo mahmah i cia, tua teng pen pawlkhat zong kithat lum gawp kha dan maw, tua ciang thong sung kikoih in kineisak in, tua dan tampi tak a tul, a tul, a tul bang a si ahih ciang a. En tuate pen a nungah tavuan neipi pen hih tamada hong Duterte hi ding cia pawlkhat in a mawhsak maw, tua te kisai ICC a tun ahi ta ve. En tua cia kiman giap in pawlkhat ten bel i Kawlgam pan zong Min Aung Hlaing le a pawl galkap bu 23 te zong hih dan a kiman thei kha ding hi ci a kigen maw. En ahi zong min a haksa veve in cin. Tua ciang hih zong Elon Musk i news khat hi leuleu ina, Elon Musk i tulaitak ama neihsa X social media pen cyber attack kibawl maw. Cyber attack kibawl in, tua ciang a pawlkhat in en thei nawn lo in nung zani ciang bang pen a social media pawlkhat dawng suk in maw. En lai bel nam nih a kigen maw. En tua lai a cyber attack a bawlte pen tua a company nasem, hi ta leh a company nasem a phiuhte lak pana a lungkim lo, tua lai a cyber security pana expert zong honpi khat om hi, tuate i bawl hi inteh kici. Ahi zongin a Elon Musk in bel hih pen Ukraine lam pan ang pai hi ci bilbel ahi maw, aman bel. En ahi zongin a tua pen Ukraine te lungkim lo dan hi, ko kiang pan ang pai dihdih kei kici maw. En tua zah ciang a aman Tua ama i internet maw, Starlink a cih. En tua bang bel tu laitak Ukraine galkapte zat hi na, tua teng khawlsak le hong no, ni khat thu in a gal lel vak uh teh kici a, kichingcheu ngawp dan hi to maw. En tua khat om. Tua ciangin a hi Palestine sang naupang khat kiman in a, tua pen dena Columbia University ah, Israel te dilona a pulakna ah tua lai-ah kiman a makaipi pa maw, kiman in a ICE te na, Immigration and Custom Enforcement te na man maw. Man in a gam puak kik ding a vaihawm uh hi in a. Ahi zong a pen, amah pen, ama kamphatna ci ni. Ama kamphatna ahi ding hiam. Amah pen student visa bek hi lo in a, green card nei ahi ciang maw. Green card nei ahi ciang a, court a a tun tak ciang a te a tu ci pan a, oh, green card tawite pen hih bang a kipuak kik thei lo hi ci a. Tua thukhun bekbek tawh lawmpa a kipuak kik lo dan hi tua maw. En tua hi ciang a green card tawite pen, a gam puak khuan om lo maw. En tua tawh amau, court a tung lian ahi ciang maw. En ama ding mah kampha hi ven. En tua hi ciang a tua lai a makaite zong pen bel, immigration ten, mat sawm maw honpi khat. Tua ciangin a hi Canada te na, US lam pen mei a piak hi na, innkuan 1.5 million bang pia ci mawk hi. Tua New York tawh, tua ciang Minnesota tawh Michigan State teng a inn 1.5 million bang piak hi na. Tua pen i Pu Trump in a, i Canada kungsi teng pen 25% sia a khansak tak ciang a, tua maw, no maw ci in a, thukkikna tawh bill pen 25% khangsak hi ci. Tua hi ciang a tua Canada pan a mei a ngahte pen kha khat, innkuan khat in a kha khat pen dollar 100 piak beh ding hi ci mawk hi. Tua pen a kithukthuk to dan hi maw. In tua khat in cin, tua ciang he dena ka cih dan mah in a US tu laitak pen US stock kia recession ung tung ding a kipatau. In tua ciang, Pu Trump in, ama i inauguration ciantesa cingsu zawh tuni ciang dong pen Pu Elon i neihsa a vekpi a suk pen dollar billion 148 pha hi ci maw. Hi pen hi news ah, news pan a kong suahsak hi pen maw. Tua ciang a tu laitak Tesla i stock zong pen 40% kiam hi ci maw. En tua khat om. Tua ciang hi pen latest news hi na, Ukraine tawh US te palai teng a te pen, Saudi Arabia kimu in a tua lai ah thukikupna a neih tungtan a, Russia tawh Ukraine kidona pen ni 30 sung khawl ding maw. Ni 30 sung kidona ceasefire bawl ding in a, tua sung teng pen deihtak kido kihona bawl ding in US ten zong Ukraine te huhna pia kik ding ci a tua bawl tu maw. En tua thukhensatna nei in tua bel a hoih lam hi in a, tua lai a makai ding a US lam pan a pai bel နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး pa tawh, dena Marco Rubio tawh, tua ciang White House National Security Advisor pi pa maw, Mister Mike a cih pa, Ukraine lam pan zong hi နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး teng pai in a tua teng a kiho hi maw. In tua ciang a, Ukraine tawh a kiho khit tua ciang a tun US te pen Russia tawh a kiho ding maw. Russia tawh a kiho le bang ciang tung ding hiam bel thei khang in a. Ahi zong in a, Ukraine te bel a gen khol in a, Ukraine te ahi zong in a, Russia ahi zong in a, a gam, Ukraine te bang bel a gam pawlkhat, a piak kul ding hi ci, a sungsung kul ding hi ci, ma Kawl pau in gen le a sungsung kul ding, ei pau in bel a piak, tun Russia te na pawlkhat teng ei maw, Crimea ci khong teng in tua te khong a piak kul ding ci dan hi in a. Russia te a ding bel hamsa, Ukraine te a ding bel a gam pia ding hi maw, ci a maw. A gam hawm ding, a gam sun lo ding ci a, a gam hamsa veve in cin. Ahi zong in tua dan a koih kei a le la hi Russia le Ukraine kidona pen man thei lo ding maw. Tua ciang a, US ten zong a hanciampih kei hi le kilawm maw. In tua ciang hi bel dena gen khin ang in a, US State Department of Education ten a university 60 warning pia maw. In tua lai ah Israel hanciam a bawl lo ding. Tua ciang, dena Canada ten a, a mei pen 25% khangsak ding, electric bill khangsak ding cih tak ciang a Pu Trump in a, Canada te tung amah, na khat leuleu, thukikna nei leuleu in ah Canada pan a steel le aluminium peuhmah pen, sia 50% dong ding cia. 50% dong level. Bang cian nawn ding maw, tua ciang a, buai thei ven teh. En tua khat om, tua khat om maw. Tua ciang in ah hih lai ah bel, tu laitak i pu Elon Musk pen, den a i mah bang in ah Tesla pen, kilei loh nading khong sanna khong kipiak ngeingai ciang a sipuai khong kiam ngawp in, tua sipuai iam hin tin kik nading ci-in ah Pu Trump in ah Pu Elon i Tesla khat lei in ah White House sung khong mah hi tua lei in ah, tua ciang tua, tu laitak bel Tesla pen den a 40 hi in ah, tua feel lai bel 55% khong kiam ta maw. En sipuai nak kial lo mahmah, sum mahmah i ciang a. A yawng min tin nading suak lo dia, Pu Trump in a huhna tawh ci-in ah Elon i mawtaw san khat lei cih dan hi in ah. En, pawlkhat bel a thokhan zong om, pawlkhat zong a thokhan lo om, pawlkhat thokhan lo ten bel, pawlkhat bel hi president pa hi bang a bawl ding hi kei bang hiam cih leh, president cih zong bang federal worker khat hi in ah, tua federal worker khat in ah, ama i bang ci a, ama i title zang a tua bang a sipuai, tua bang a kibawl thei lo hi ci khong kihuaiphan ngeingai maw. En tua bel amau huaiphanna hi in ah. Hih lai ah thupi khat bel tu laitak Elon Musk le Doge te zong pen mipite in ah, poll a bawl tak ciang a 65% bangin a thukim lo cia maw. Tua kha i theih ding, tua a thu bawlbawlte uh maw. Tua ciangin ah, tun bel hih Department of Education te in ah, vuanthan maw, i nasepna teng pen a khep pen a lang bang khiam ta in ah, 1300 bang khiam ta maw. Tua nunung pen a khep uh maw. En, tua ciang hih pen theihhuai a thu thu cia kong gelh hi in ah, tu laitak Ukraine te huhna pia pen US a tam pen hi in ah, US te in ah kum khat sung a huh pen billion 122. Tua EU gam teng khempeuh a kigawm pen 121 pha in ah, US te tam zaw veve maw. En, tua ciang a tu laitak US te a tam pen a a huh cih dan hi maw tu laitak. Tua hi in cin, tua pen US News hi in ah, US News sung pan a, themkhat a theihhuai pawlkhat bang om lai hiam ci en to lai leng maw, en to saisai lai leng themkhat, hun zong tam ngah nawn lo ih ciangin ah. Tua ciangin ah Pu Trump in bel, President Zelensky pen, White House ah ka welcoming pai hen ci maw, kimu kik ding dan hi in ah. Kam kitam in ah, kitaisan uh in ah, tun kisam kik leuleu dan hi tua ken. President tengel maw, maw tengel kimu kik sawm dan hi tua ken ah. Pu Trump in bel welcome mahmah hi cih khat hi. En, tua ciang Pu Trump in bel tua recession a ci sipuai so yo mu pen om nai lo hi a ci maw. A man bel, thukim lo in ahi zongin ah sipuai, hi expert te ci ni maw. Sipuai, lam ah a cuancin ten bel recession a lutlut ta hi kici maw. Recession lut le bel tampi tak, i piansin ding om veve maw. In i sumzat, i paizat a kipan deihtak a piansin kul ding. Tua ciangin ah i nasepte pen, hong ti ngeng nawn lo ding maw, nasep khong, ki lay off bat thei maw hi recession hang a, tua ciang a sum le pai khong i kigenkholh ding ci khong tampi tak om veve hi, innkuanpihte maw. En tua khat zong i kitheih ding thupi. Tua ciangin ah, hihte, dena Pu Trump in ah, dena steel le aluminium maw. En hi aluminium teng pen, Canada bek pan hi lo tun UK lam hi EU lam pan zong, tua a siah khansak mawk ahih ciang a, hih lai-ah tadi a kipiak 25% khangsak ahih ciang a, US gam ah, nasep hamsa ding hi kici maw. Tua dena recession i cihcih tua khong hi nasep khong kitan thei maw, nasep khong kiphiuh thei, ki lay off mang thei cih dan hi maw. Tua ciang a, tu laitak bel a Pu Trump hi ta leh, hi House Speaker pa hi ta leh, Pu Elon bel amau deihtak a a panpih hi leh kilawm in, Tesla a tua lai a san a piahpiah teng le a, bangci a, a san cin teng pen, thu kibawl ding hi khawng peuh ci ven maw. En, ai lai zong maw, tua ciangin a pawlkhat tun Tehsildar dil a pawlkhat bang bel kihal mang in a, tuate khawng pen bel deihtak a, a cianphet a kiciamteh ding ci a Pu Trump in a genkhiatna maw, hi zong. En, tua ciangin a Pu Biden hun ah hi EPA i cih pen amah Environmental Protection Agency in a piakkhiat 20 billion pen khawlsak uh maw, khawlsak uh. En, tua khat khawlsak uh na tua ciang. Hite khawng den a ken a gen khin a, tua ciang hi pen den a, hi Chuck Schumer bel amah, Chuck Schumer bel theihsa mah bang a Democrat makai hi na, Senate in a, Republican te tawh compromise, tua bawh tung i chet a ngah kei ua le bel government shutdown thei ding hi, tua dei ciah, tua dei piakna maw. Ni nih bek cian ta in a tua pen a baih mawk ding hi bel kici maw. Tua ciang tua nunung pen a, i southern border security ding pen tun galkap khawng bek hi lo in a, intelligence a ci maw, le tua ciang engineering, galkapte zong puak ta uh hi ci maw, tua khat om. Tua hi in cin tua US news maw. Tua US news teng hi in cin. Tua ciang i Kawlgam news a paisuak leng pen, Kawlgam news a paisuak leng tua. Hi lai a ka Facebook a tua ka ten hi na, sau ei nai kei na hi pen. I Mindat lam pana, i sanggam Mindat lam pana amau, lasa minthang Yoki a ci hin tua i, a khah video hi na, tua video en leng pen a inn lui khawng, a lak kei hi na i video sung a maw. En na en un la. Tuni bel hun ngah lo i ciang lak zo nawn kei ning in a. En hi pen news a kong suahsakna hang pen bang hiam ci laitak Mindat pen Chin ni nawngte na, a lak zawh tak ciang a, ပြန်လည်ထူထောင်ရေး ci ni na, rebuilding maw, ပြန်လည်ထူထောင်ရေး deihtak a bawl uh in a, tun, ပြည်သူ့အုပ်ချုပ်ရေးအဖွဲ့ zong deihtak a le in a, tua lai a amau, mai teng zong deihtak a amau lakhia uh maw, mai zong a tul tampi lakhia in ei SAC te ei puak koih hi in tua ciang, tun pen, mipite zong paisak kik, ciahsak kik ta maw. Mipite zong ciahsak kik ta in, nungsung teng zong tua vai zong thang kei maw. In thang kei in a tun hi, hi Yoki zong mahmah, hua lamah, India lamah tai to hi in amah zong maw. In tua pan hong ciah in a, ama i inn teng a lak kik maw. In tua khat, tua ciangin a Mindat Chin ni pen, mipite khut sung tun zawh tak ciangin a, Chin ni nawngte i ukna tawh, le pat ta hi cih i theih nopna, i theihsak nopna hi. En tua khat om in cin. Tua ciangin a, hi lai a ka suahsak khat maw, en tua khat hong share nuam ing in a, tua pen a thupi khat hi in a, a thupi khat a ka ngaihsut hi in a. AA te na tun amau i lakna teng maw, in amau i liang lakna teng pen khua tamzaw lak khin uh maw, tua lakna a tun amau i ukna maw, ukna အုပ်ချုပ်ရေး tun amau ana bawlbawl ta uh hi in a. En hi lai a hi news a pen tua, SAC makaipite le crony te, tua ciang SAC, hi makaipipa Min Aung Hlaing tapa i a hotel cih khawng maw. In tuate pen amau AA te i ထိန်းချုပ်နယ်မြေ sungah a om teng pen tun a vekpi khak ai maw. Khaksak in a dekdek in a hei Ngapali Kanchi khawngah teng. Hi in a five star hotel vive hi a maw. In hoih thei mahmah in. Tua ciang a tua SAC galkapte le hi crony te i paisai mu teng pen cheih peih khak lian maw. En khak lian. En tua news khat om maw, hi a theihuai news khat pana kong hawmsawn khat hi in cin. Ai, tua lo pen US hi lai a ka suahsak sung pen. Tu laitak pen US news a tam lo suaksak keng in a. En hi Kawlgam news le Zogam news bel, deihtak, breaking news khawng om a le zong suaksak sam ing in a. Ai zong in a tu laitak US news pen hot lo mahmah hi ciang a tua vive kong suahsak tam lo maw. En, tua hi in cin tua lo. Hi news lamah pai leng maw, en hi, i Zogam news lamah bangte om hiam cih en to leng, i Chin State Zogam huam sung tengah bangteng news om hiam cih en to leng inah, dena cih dan mah inah, tulaitak pen Falam Myo Teng taihpuai, Myo Teng taihpuai bel a man khin hi inah, yang sakhan teng taihpuai suak ve maw, tua sakhan teng taihpuai, sakhan a golpi pen cian ahih ciangah tua pen tun amau ana bawl kei uh hi inah, tua ciangah tun a sau bei lo zongin zong bel kiteng zo ding cia ki-um mawh maw. En tua bel, tuan i news ningning khong pan i et sung pan hi inah. En tua ciang, ni khat nunga zong pen, tua Falam Myo Teng taihpuai a na siat mahmah sung teng inah amau hi, CNDF te i, CNDF i cih pen i theihsa mah bang inah Chin Ninawng te lakah a om, CNDF inah Chin Ninawng sung pan ahi inah. In, tuate i control ne mi sungah a om, pawlkhat ah amau hi CNF te va lut uh inah, tua la Siyung i va lut inah, CNF te ve theihsa mah bang amau, minam neuneu amau Siyung inah, tua amau i khutnuai a om theih theih nading cih dan hi inah. Tua lak pan a Gawn minam a cihte maw. En tua Siyung inah, tua Gawn PDF khat phuansak mawk e maw, CDF cih dan khat hi in. Tua vai tawh kisai a hi Ngawn Union Council a cih pen tua lai a Ngawn a phuaisi hi inah. En tua Ngawn a phuaisi te na hi pen, CNF te i tatna a deih lohna uh pulak khia maw. En tua ciangah a nawngkaina pen tua CNDF te control ne mi nuai a om ahih ciangah maw. Tua ciang hi Ngawn Union i cih zong pen tua Ngawn makai teng le Ngawn minam teng kipawlna hi inah. En tua te na a deih lohna pulak khia uh inah hi pen CNF te na amau mun tengah la maw. En tua pai pen dik lo hi cia, tua ciangah hi Myo Teng taihpuai khong bel dena ka cih dan mah maw. Myo Teng taihpuai khong i bawl laitak a tua dan ningning khong pen, kinawngkaisak loh ding thupi maw. Kei muhna hi hi pen maw. Bang hiam cih leh SAC a do kim lai i cia maw. Amau zong SAC a do inah i, bang ci a, i tumna a kibang laitak pen, hi Myo Teng taihpuai khong nawngkaisak ding tha beisak ding cia hi dan khong a vaihawm a bel, thu man hi tuan kei maw. In tua ciangin a Kawlgam pan a taito maw, hi Tamu lam pan a hi Manipur a taito khat hi inah galtai khat pen Manipur palik te na man in, tua pen thong sungah hi Manipur thong sungah koih hi inah. En Ko Aung Min a cih pa maw, en tua lai a hoih taka, zatui za kibawl lo inah, nung deuh inah nusia hi ci maw. En kum khat zawh ciang nung nusia in, Imphal zato ah, nusia in, a nawngkaina pen tulaitak i galtaite pen, hi Mizo sanggamte deihtaka, hong panpih uh inah hi Manipur a sanggamte hi ta leh Manipur kumpi peuhmah inah hong bang panpih lo maw. Bang tua hi ciang hi bang a, a taitote zong tun a si tam mahmah. In tua ciang a pawlkhat bang tun Manipur, nunga Manipur kumpi bangin bel a puak kik hi zen ai ve maw. In Kawlte pau, lawmte pau la ki-awi veve suak hi maw. In galtaite leng puak kik cih dante pawl hi inah. En tua ciangin a hi pen, Makui tai Kangaw maw. Hi Kangaw le Thailand nesat hi inah hi Chin Pyine nesat mah hi inah. In tua lai SAC te a matna a cin sakhan, Sittawng pan a cin sakhan khat pen SAC te na, tua tadin ngai ta maw. In tua pen bom tawh kap kham uh maw. In tua lai a khat si inah li dai yang ahi ci maw. Tua lai a, Sittawng pan hi inah galkapte PDF te na mat uh 64 tak a koihna hi maw. In tua ciang, hih pen Manipur Wunci-choh pa i thugenkhiatna hi inah Manipur, India le hih Manipur pyine le hih Chin pyine diakdiak a i Zogam i Chin pyine pen nuamtaka i pai theih hangin ah pawlkhatte pen ciah zel, pai zel in. In tua ciang a pawlkhatte bang pen, khamtheih uih theih pua zel, thau uih thau tang pua zel cih dan hi inah. In, A ciah nawn lote na thupi kei na zong tua dan a ciah den keite pen bel siatna piangsak hi ci maw. Tua ciang tua lai-a om Mizo mipite mahmah in deih lo uh ci maw. Tua pen kidop ding veve thu khat hi maw. In pawlkhat pen ciah zel, lut zel dan hi na. Tua ciang a, dena ka cih dan khamtheih guihtheih pua tawh tam mahmah cih dan hi maw. In tua pen Manipur Wunjichok pa na, Chief Minister pa i genna maw. Ahi lo, sorry. Mizo Chief Minister pa i genkhiatna hi maw. In tua ciang tu laitak pen Manipur Wunjichok pa, Chief Minister pa nasep pan a paikhia maw, tua paikhia zawh tak ciang a, presidential rule ci na president in taizai a okchok maw. Tua taizai a okchok tak ciang a, tun tua lai-a, tu laitak hi Kuki Zo a cih tua ei lamte tawh, hua lai-a Sanda Piang Kuanto, hi Meiteite khawng tawh kibuai ngeingai in tua lai-a lampi teng kikhak mang maw, lampi teng kikhak mang in, tua lampi teng hongsak un ci, palik galkapte na a nget pen kimang lo. Kimang lo in a mipite le galkapte kikal a buai kei uh dan maw. In a buai kei uh in a tua pan a ei lam pan a khat liam, khat si hiam khat hi maw. In tampi tak liam ci, 50 bang liam dan hi tuak in. In tua tu laitak Manipur pen buai maw, Manipur buai. In tua ciang hi pen Tamu khua, in Tamu khua pen tu laitak hi NUG te, i makai PDF te, miuteng taipuai a bawl uh hi na. Ahi zong a tua zong pen a hamsa veve thu a tua lai-a a om SA, Pyusawhti te, tua ciang a SNA a cih pen Shanni te maw. In Shanni te hi na tua Pyusawhti da i SSC te na amau Pyithu Sila zatte in tua ciang a tua sang a suk zaw pen hi Meitei maw, hi Meitei tapungte suak lo ding maw. In India pan ang luat suk Meitei tapungte tawh na na kipawl mawk ahih ciang a tuate na hi SSC te panpih. En tua ciang a Tamu miuteng taipuai zong a hamsa veve maw, tuate an panpih mawk ahih ciang a. Tua bek tham lo ahi Naga te maw, in Naga te phuai khat in zong na panpih leuleu cih dan in. In tua ngei hi Tamu a thetpai Minta Yua maw, tua Minta Yua kim ah. In tua teng in a Khayama ci ni in a tatsuai mawk ahih ciang a maw. In tua teng pen amau la zo lo in tua Minta khua a cih pen thum lopi a hal uh hi maw. In tua zong PDF te a om hi tuan lo in amau i busakna hi in tua busakna khua pen hal maw. In tua ciang hi pen map, Kawlgam map hi na hi pen Bengcinna ci na kilak kawikawi maw. In tua pen ka et tak ciang a hi Zogam, Tonzang kim teng maw, hi Tonzang le India ne sa teng eng se maw, nasa tak a beng kicing a kitat mat hi, hi pen leitung gambup AFP te i suahsak ahih ciang a leitung gambup. Hi na hi a eng teng pen tu laitak beng nasa mahmah, nasa tak a kicing cihna hi. In tua lak pan a ei hi Tonzang ne le, Tonzang le India ne sa teng zong na na eng kei sam in maw. En hi pen i minam a ding bel a thu hi kei maw, hite khong pen i minam bei theih ding le i minam buai theih nading thu hi na. Tua ciang a beng cingte zong pen deihtak a i ngaihsut ding maw, in a bei theih theih nading i vaihawm ding hi zaw. Hi pen amyothayi lousiamu, amyothayi tawan a yat tawh i bawl ding thupi veve maw. Tua khat om, tua ciangin hih news pen Mizoram Hluttaw a mat pa khat pen Victoria Camp ah va pai in Hluttaw a mat khat in tun zong pen SAC te Kawl, Zogam ah om cian nawn lo ciang ko India te khong tawh hong kipawl un bane khong ci in gen in tua pen tu laitak thang kei maw. In tua ciang hua lamah hi Kali Kabaw, hi Kabaw Chaiwai teng pen India lamah hong lut kik un, hong pawl kipawl un bane khong ci in. Tua vai tawh kisai zong hi SAC lam pan zong a gen ma khat om in. Ahi zong a hih pen gam khat le gam khat kikal hi na, nemi keisa hi na, hihte pawl pen dik kisa khol lo maw. In India le US, India le Kawlgam cih pen gam tuak ahih ciangin nidang peuh kipan amah nature sea a omsa hi na. A tun tua hi a Zogam teng le tua Kabaw Chawei teng pen India ang lut un a cih tak ciangin pawlkhat in lamdang sa maw. A tamzaw in bel letkhan zo kei maw. In hih pen, hihte pawl bel tam ciamnuih khawng tawh zong gen hi kei, hih pen nemi paisai mu hi kici maw. In a yang maw cihna bel hi a Zogam a om teng le Manipur a om teng, hi lo, Mizoram a om teng khawng amah minam khat hi ciang kigawm khawm ni a ci nuam pian hi. Ahi zong a pen gam khat le gam khat kigawm ning cih pen Kawlte pau le eimet min nei ta lo ve maw. A piang zo lo ding thu khat a hi pen maw. Bai lo ding. Gam khat le gam khat nausang kidona a piang thei thu in maw. En tua hihte pawl bel kampau mukpau zong kidop veve ding hi pen nemi keisa hi maw kei cia maw. In deihsakna tawh i gen hang hih pen ai thei lo thu. In pawlkhat ten bel India, Kawlgam, tua ciang hi Bangladesh a ei Zosuan teng kipawl den gam khat pi bawl ding cih khawng a thu in bel hoih e maw. Ahi zong a kum za kum tul khat a bel piang pak lo ding. Bang hiam cih leh nemi paisai khawl ahih ciangin hi tua gam in zong short lo ding, hih gam in zong short lo ding cia a piang thei lo thu e maw. Cih dan hi. Ahi zong ina Kawlte pau le eimet min dawm min lo ya wa le maw. Ta mi me te ke ram phil la pura ma lui bu maw. Lan ciong pen hamsa veve ding. Tua ciang hih pen tua latest news a Zalente i suahsak hi na, Tedim gam hi Tungzang khua a Matkha ni 6 ni na Chinland Council galkapte le ZRA EC kikal kikapna om hi ci maw. In Tedim pana kigamla tai 20na hi na, tua lai-a i CNF te i makaih Chinland Council le a diakdiak in a CNF le PDF maw, PDA, Tedim PDA te hi na, tua pen Chinland Council suah kihel hi na. In tuate pen Tungzang khua a om laitakin a ZRA EC te na va kap uh hi ci maw. In va kap uh hi na, ZRA EC te zong ina tam veve in tua pana kikap maw, kikap uh hi na. En hih lai-a bel a si a liam lian bel gen kei in ahi zongin a, hih lai nunga kitheikhia khat bel ZRA lam panin a khat maw, khat in nusia cih khat bel kiza maw. En tua khat hi in tua pen Zalente i suahsak hi na. Hih vai tawh kisai bel na khat ten zong, kua ten zong suaksak lai hiam cih leh Chin World te i suahsak zong maw, Chin World te i suahsak hi na. Kua lo Chin World ten bangci suaksak hiam cih ngen ning ina maw. Chin World ten a, kua lo mu pak keng ina den ciang na khat leh hi na, mun nih mun thum a kisuaksak maw hih vai. Hin tua khat om, tua ciang tu laitak zong kikap ding om a, en kinai mahmah, kinai um mahmah dan hi tawng maw, omna pen. Tua ciang hih pen Zogam ah, a Zogam cih ni na hih a Chin pi lak pana maw. Party tua i SAC te i election a lut ding party khat ina, matpungtin siauh ci maw. En tua pen a min pen Chin Pi Tit Congress kici maw. En tua pen a makaih pen i theihsa mah bangin a, Dr. Mu Thang, Dr. Mu Thang makaihna hi ci maw. En Dr. Mu Thang i cih pen i theihsa mah banga, hih Thantlang lam pan hi na, amah pen SAC te i, SAC Sit Kawngsi i kawngsi vuan ahi maw. En kawngsi vuan hi na tua ina, Chin Pi Tit Congress Party thawn sawm ina tua tawh koi ka poi lut ding ci ina. Pawlkhat in bel ciamnuih in koi la lut mawk ding hiam Chin Pi ne ah. Thantlang a la lut thei lo ding maw. Thantlang a la, bang ci a, a tamzaw Thantlang pen amah, a miu pawl a mi om nawn lo a, a khuano teng lamah CDF Thantlang le Chinland Council te i, a dekdek CDF Thantlang te i a control na ci ni. Tua cianga mun nih bek a bawl thei dia zong ina tua zong tihcia lo lai ci. Tua mun khat pen bang hiam cih leh Khalkha maw. Khalkha zong pen a Khalkha miu pua a SAC te na a uk pung maw khang a pen Khalkha miu ne teng pen CDF Hakha te i control nem hi leuleu ei maw. Tua cianga nunga census khong kibawl ina, mi min khong kikauh kei ina, lui khong kikauh kei in. A om in tuan lo bang hiam cih leh CDF Hakha te na thu le, thu nei lo mahmah i cianga. A Khalkha miu teng taihpuai a bawl lian lo hang a maw. En tua cianga Khalkha zong pen tihcia pha lo hi cia miu pua khong a bawl lunglung. Zaw level thu khat hin. Tua cianga khua nih bek pen tu laitak SAC te ukna khut sung om hi na khat pen ei Tedim hi na, a yang Tedim zong tihcia lo maw. Bang hiam cih leh Tedim miu pua na leng tun thu a pong a maw om hi na, dekdek a tamzaw nei mi teng pen PDF Zoland te khut sung om hi na, hi a khut sung na leng zong PDF Zoland te zong thu a nei hi lel in maw. En tua cianga nunga zong census, mi kisimna khong zong PDF Zoland ten a khaktan hi na, pawlkhat ten a bawl zo lo hi. Tua cianga Chin Pi ne a bel ei SAC te na Yuikopoi a bu a won theihna ding la, won kopoi a bawl theihna ding thum lo hi ci maw, koi la bawl ding maw. En bawl zo lo. Tua ciangin hi Matupi pan a nunga a mat uh pawlkhat, hi SAC galkap a mat uh pawlkhat tai sim ina, tua a sawngte ci ni na, tua lai a bodyguard a koih uh. A sawngte na, a cingte i thau nih lai na tai uh in. In sun tawh na tai to ina, kipha zo mahmah kei ci, a delhte. Ina kidelh, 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 taka kidelh ina yang a. I lawmte pen sun tawh na tai to ina, tua giat teng pen tun Thilin khua maw. Thilin khua sung om, tua lai a SAC te sakhan tung to ta hi ci maw. Tua khat news om. Tua ciangin a tun Chin Pi ne tawng pai teng pen bank teng zong tun bang ci a, le pat nawn lo ci ni a, bank teng zong kikhak mang hi cianga sum maw, hi Kawlgam sum hamsa mahmah hi ci maw, a om sunsunte zong pen tu laitak a lui vive hi ci maw, sum tang maw, hi sum. Tua cianga tu laitak nguita Kawlpau in gen leng bel nguita siapa muh maw, tu laitak hi Chin Pi ne tawng pai ah. Chin Pi ne tawng pai teng la, hi Chinland, Chin ni nawngte i khut sung tung khin ta maw vekpi. Tua khat om. Tua ciangin a, dena Yuikopoi hi na, Chin Pi ne ah tun tan 10 phi thei ding pen nidang 10,000 bang om pen tun 471 bek om ta hi ci maw. En tua lak pana, a thak a tit Hakha tawh, a thak a tit Tedim tawh, a thak a Khaikam tawh. Tua teng thum bek ah phi thei hi ci. A dang teng pen tan 10 phi na ding om lo maw. En tua teng bek phi ding hi ci. Tua pan 471 bek ina phi zo ding maw. En tua. Tua ciangin a hi pen KNO, KNA ci pen Kuki, hi Kuki sana pang tak kipawlna hi tu laitak SAC a do hi na. Tua ciang Thado lenkai a phoih cina TCA, TDA a ci om ina. Kuki Thado maw. En tuate pen tun kigawm kik ina, khat a ding uh maw. En SAC do khawm tuak uh hi ci hi pen thuai maw. Tua ciang Kuki le Thado ci zong bel a khua uai a hi na, a minam a kibang hi maw. I sanggamte. Tua ciangin a Palewa khua zong pen tu laitak AA tena tun amau sang zong hon sawm ta maw. En tua cianga tua nunga CDM a lut sang naupang, sang sia teng khempeuh ciah kik hun cina AA ten sam hi ci maw. En tua hi bel, hi zong bel hong zo le bel hoih maw. En tua ciang Kawlpi ah tu laitak SAC tena zawhthawhna tawh galkap tumsak ding hi na, khangno tampi tak manin tua lakah kum 18 nuaisiah kum cing nai lo tampi tak kihel hi ci maw. En tua khat Kawlpi sung pen deihtaka i kidop mahmah ding thupi maw. En, tua ciang, ai pen bel dena gen khin ang ina, dena vai mah hi bel tua MP pa i thugen hi ina. En tua ciang, Mindat ah ci maw, mai 2000 bang lakhia zo ung ci maw. En hi pen CDF Mindat tena, hi Mindat myone, hi na, myo po bek hi lo myone teng bek a lakhia den hi teng maw. En a va kigawm pen 2000 bang, SAC te i phum 2000 bang hi na. Tua ciang a, Tedim khong i kidop mahmah kei le maw, SAC te na i bang a mai vive a siah uh hi maw. Tua ciang a Tedim a om mipite zong kidawm mahmah ding thupi maw. I kidop mahmah ding thupi ina, SAC te na bang a na siah zihziah ina, CDF Mindat te na bang a lakhia pen 2000 pha hi ci maw. Tua 2000 pha tawm het lo. Tua ciang tu laitak pen Mindat khua pen tui mei lampi deihtaka puah laitak uh hi ina, tun, mipite zong honpi khat ciah ta maw. En, tua hi i ngak lah pen maw, mipite na uk ding. Tua ciang Falam man le i Tedim pai ding maw. En, tua ciang hi pen PDF Zoland te na mat sin 15, tua, tun, tintan sin poi a bawlna maw. En, tua khat hi in cin, tua ciang, tu laitak, i Kawlgam news ah pai to leng maw, Kawlgam news bang teng om hiam ci en to leng pen. En tua ciang tua Zangkong ngei teng maw, hi Mawbi teng zong tu laitak, tua lai-a, Oci ci pen, en, tua lai-a hausa suak lo deuh maw. En, myone hausa, yatkuat hausa ci ina, khua hausa te pen SAC galkapte tawh kipawl ina, mipi khangnote ban matmat hi ci maw, ban matmat ina tua, pawlkhatte pen amau, sum tawh kitansak in, tua sum tawh kitan zo lote pen, tuang pai ding tua, simuthan a masin 11 tung ta maw. En tua lai-ah, sitintan puak en, tua ciangah tu laitak hi Mawbi Zangkong kim ah zong, mi pen kiban kaih ci maw. En khangno a mu bangbang ban kaih mawk uh ci mawk hi maw. Tu laitak Kawlgam vai zong maw. Dah hoih mah ve. En tua ciangah tua galkap a ban kaihte uh pen, a nongkaina pen amau zong PDF te le mipite pen mah a do nuam vet lo maw. En ahi zongah pen a cian ni tawh, na do kei uh a leh kaplum ding hi hang cih khawng maw, cingchauh. En tua lai-a sitintan a kahte zong pen kha nih kha thum khawng na khat inah thau khawng themkhat a lot khat ciangah puak in a yanga sitan a tun tak ciangah, honpi khat tai veve. Tua ciang honpi khat zong a tuicung nei lo ciangah a si tamzaw, a kiman tamzaw, ahih kei leh a linuan tamzaw maw. En tua ciangah tun hi ELT, Tanintharyi Pulo kim khawng bang a puakte pen, tai uh inah PDF te khi a linuan kik in amau gen dan a pen ko pen tua banga Zawthara tawh kiman inah a tai, galkam kikai pawl hi inah do nuam lo kaih man ang kitai hi cih pen tamzaw ci mawk hi ve. En tua ciangah hi sitan tengah zong SAC galkapte inah PDF te khawng a lelhna, PDF te bek hi lo minam galkapte khawng a zawhzawh lohna pen tua hi ci maw, tua hi ci. En tua ciang hi bel dena i cheih peih vai hi na, cheih peih vai pen bel sipawi longan sinte hi SAC tawh kipawl peuhmah pen tun AA te na amau tua lai-ah, nasep pia nawn lo maw, en na semsak nawn lo hi ci maw. En tua ciang, AA te i kidona pen, thusit pen tun Zakhai bek lo ina tun Pagodai sung ina, i Pagodai Pantawng khua. Hi na AA te na, AA te le PDF, tua lai PDF te tawh kipawl ina, tua ngei a, SSC sakhan, Nyong Chu ta sakhan a cih maw. En, tua lazo ina, tua pana, tua ngei tengah, a liampian tam lo mahmah ci SSC galkapte maw. En a liampian tam lo mahmah i cianga, hospital mah in zato na leng, mi ta nawn lo in ah hallpi ah, ci, tua Pagoda i Pago myo hallpi ah, bang a zato kah ziahziah uh hi ci maw, tu laitak a liam tam lo mahmah, AA te tawh kidona maw. In tua khat om. Tua ciangin ah nunga SSC makaipipa Min Aung Hlaing Russia te tawh a pai a pen tua pana amau, kongtuai hi ta leh, nasep khop ding hi ta leh, sipuai hi ta leh, hoih pi khat sep ding bania khong amau tua bo tu ngi chet ang ngah hi na. In tua lak pana a nawngkai khat bang hiam cih leh nunga i Thawai simankeng cihna tua Thawai tenga i simankeng khempeuh mah hi, tua dat nguih bania khong tua simankeng pen Kawlgam tawh Japan tawh Thai tawh tuate tawh a bawlsa hi maw. Tuate tawh a bawlsa hi na. Tuate tawh zini miu na maw bawlsa hi. Tua pen khawl mikmek in ah, Russia te khut sung pia ding ci maw. Tua ciang a Thawai simankengpi pen Japan le Thai tawh a sep khop pen din khawl in ah, Russia te khut sung pia ding hi ci. In tua pen kitheikhia maw. Kitheikhia a, Russia te amau Putin, mai et kei lo dia maw. Mai et kei lo dia. In tua ciang tu laitak pen Kyaukphyu le Sittwe kikal maw, tua ngi tengah kidona nasia mahmah hi ci. Tun hih pen, Shwe Mingan Yitat sakhanpi a AA te le SSC te kidona nasia mahmah in. In tua pen Sittwe tawh kigamla het lo maw. Tua ciang a tu laitak pen AA te na Sittwe myo teng taihpuai a bawl laitak uh hi na. SSC te zong tua, Sittwe pen a khuapi hi maw, a ciang maw. A kial loh nading a van lam hi ta leh lei lam hi tui lam nam thum tawh deihtak a ana ngan laitak uh hi ci maw. Ahi zongin ah, AA te na Sittwe le Kyaukphyu pen, sau vei lo in la zo dingin a ki-um uh hi ci. Tua ciang Kyaukphyu zong pen tu laitak a um cih laitak uh hi na, Senten zong tua amau i simankeng teng, a cing ding, Sen lungsung i te zong puak maw. En AA te mel lutsak le ding teh. En a Sente tawh amau, kigal nuam lo uh ciang maw. En cih dan hi. En tua ciangin ah, i Min Aung Hlaing pen Russia pan a ciah tak ciang a, tua ngei a, gamte khong, na khat, Belarus a cih gam ah tua president pa tawh kimu in ah. En tua pen, Russia te i mahamei maw. En tua Ukraine a kikap bang bel Russia te a nung pan a thau i thau tang tawh ana panpih hi. Tua ciang, hih SSC te zong a nung pan a thau i thau tang tawh panpih pen Belarus te hi kici maw. En tua pa tawh kimu in ah, president pa tawh kimu in ah. Din hit kong pai ci-in ah tua tukum bei mai in ah, zui ko poi bawl ning in ah, ng hu un panpih un a ci nuam dan hi maw. En, thei lo mai zang kong man le khong a bel bawl zo in cin. Naypyidaw khong a zong bawl zo in cin, a dang khong a bel um khol keng maw. En, zui ko poi bawl na ding a bel. En Belarus te khong tawh kimu, te zah gam, bang ci a gilo tata tawh, te zong ma si dan a sin dan hi na, a gilo tata tawh kimu dan hi. Tua ciang hih pen Mandalay dai a inn a 200 a pha SSC galkapte maw in, tua teng pen amau tua Nuathuci khua hi na, Mandalay dai Nuathuci khua pan a, Wanlu a ci, galkap palik lian pan hong paikhia hi na. En tua pen hih NUG khut nuai a om PDF te na lampi pan a taih ua leh, SSC galkap 25 si in a thau i thau tang, hih lai a i muh mah bang thau i thau tang honpi khat, kingah maw. En, PDF te na la zo hi ci maw. En tua khat hi in cin, a dang teng bel a gensa hi in cin maw. En tua ciang a, tun i et lai ding bel, Kawlgam vai bel nam nim in cin Chin ni naute dah, Falam myo teng taihpuai, Sakhan teng taihpuai a bawl pen bang ciang, hong tung zo ding hiam cih, tua bel et toh kul in cin. Tua ciang AA te na Kyaukphyu le Sittwe myo teng taihpuai maw. En, tua ciang bang ciang bawl zo ding hiam cih bel tua et toh kul in cin. A tua lo, US News a bel maw, hi US News a bel i et toh ding a, en tulaitak i Pu Trump i siah khansakna maw, i tax vai, gamdangte tawh khansakna vai tawh kisai zong et toto kul in cin, sipuai bang ciang ang thih ding a, nek le dawn khang ding hiam cih khong maw. Le tua ciang tun i Pu Trump i kumpite na bangteng ang bawl toto ding hiam cih zong tua a theihuai hunpi khat om in cin maw. Tua ciang ka Facebook page zong na na follow a bawl na, na na sit den leu cin tua panin a US News tua lai a dihkah le Kawlgam breaking news kha hing maw. Lungdam ei, tuni ngen khempeuh. Pa Go Ngak Lang hi ci Sia Mung, Lauren Lian Pu, PDF, okay. Cing Khan Pau om lo ding sa kha e. Tuni ken kha a bang ci a, ka lai kha ding mang i le maw. Ngen Sawm Pau lungdam ei, Sia Mung, Thang Dal lungdam ei, Sia Mung, JK Mung, Zang dam ei, Sia Mung ci Pa Mang. Thei lo tampi kithei ei ci. Hi peuhmah ei ci, Daw Lun, Zopi Zang dam ei, Man Niang, Jim Tuang, amah kumpi khat ci bel amah bang ci a, maw i a sep ding teng bel a sem in a zong a, a hoih a sepna om a, a hoih lohna a sepna om maw. In tua bel a ngeina hi na. Tua ciang a, Momno News te mala maw, thuman a gen hi lele maw. In tua ciang a, in a Pu Trump i a sepna teng zong maw, in a hoih a tangkona om on ding, tua ciang mipite lungsim tawh kituak lo a hoih lohna a gen, a bawl, i tangko hun om ding maw. Tua pen news te i na khat in news te bel, news om bangbang a kisuaksak hi lel in a. In khat vei ciang a i thapiakte zong pen i phat hun om, i phat lo hun om maw. Ciang tua news i tua bau ai ciang in a. Tua ciang Momno News te nong theihsiam ding uh thupi. Tua ciang Momno News pen amah mun source pen mun khat bek kila lo maw. Tun hi US khong pen a gentehna Republican a langlek om ahi ve maw, Democrat langlek om. In tua pan a kila, in gentehna CNN cih khong, amah ABC cih khong bel hi Democrat lamlek ahi ve maw, NBC cih khong. In tua Republican a langlek lamah pen hi Newsmax cih khong maw. Tua ciang Epoch Times cih khong. Tua Epoch Times bang bel news tam la pen kai maw, tua pen hi conservative media hi na. Tua ciang Fox News cihte khong maw, en tua pen Republican langlek, en tua ciang Wall Street Journal cihte pawl tua Republican langlek. En Republican langlek zong honpi khat kila maw, Democrat a langlek zong kila veve. En tua a lai lakah maw, tua a miat a tak thei ding a, news bel news om dan a kigen hi cih mate, tua khat om in cin. En tua ciang a, mi khat pen i phat uh mu, news a i tangkoi ciang a, tua news a a hoih hun om ding, hoih lo hun om ding maw, cih dan khat hi. Thupi ci ei Sia Mung, Khualpi pa, Nu Lam, lungdam ei Sia Mung. En, Khualpi Sia Mung, Congress Elon Musk kiman thei lo. Tua bang bel hi kiman thei pakpak ken cin. Zopau thulamdang om ei ci, ke Muan Thang, good job. Nu Nuam, lungdam ei Sia Mung. Lian Thomas Sia Mung, welcome Khop Vai. Sum deposit a kivot ro kikhun a. Welcome Khop bel tulaitak process bel kikhak cip hi maw. Tua ciang welcome kihong kik hi ta lel bo, welcome Khop bel um khol keng maw. Ina kizom kik khol kei nom ing. A hang pen hi welcome Khop pen Biden i patkhiat ahih ciang a, i Pu Trump in Biden i patkhiat teng khempeuh aman bangci a khawl cipsak hi in maw. En welcome Khop tawh a ki, nidang ciang pai le bel welcome Khop tawh a kibang khat kipai, bangci ang kibawl tam cih khat zong bel ngaihsun kha ing maw. En ahi zongin a, sum khawng i piak le bel tua sum om sam kei maw, en refund bel kingah kik teitei ding khat cih khat maw. Kalaymyo teng taihpuai ding maw, ti khe hau kho. Kalaymyo teng taihpuai bel baih nai kenteh. Kei um maw maw, en hi Falam lam, Tedim lam khawng man to le Kawlpi bel baih pak ken cin maw, bang hiam cih leh Dakasa om mawk ahih ciangin tua Dakasa tengah galkap len a za bang om hi in maw, tua teng zawh ding bel hun tampi tak la ken cin. Tua ciang tua pen hi, a vekpi kigawm a kido kei a leh hi NUG, PDF te, tua ciang ei lam pan a Chin ni nong, Chinland Council vekpi kipawl a kido kei leh bel mah. Tua ciang a dik a hi NUG te bang khauh pai ding thupi mah tua amau. En tuate khawng deihta kipawl a i bawl kei leh bel baih kol ken cin maw. En Kawlpi bel baih pak ken cin. Thupi ei sem ci tang ta a pi ni le Kam Khan Kham. Hong Lian lungdam ei, Topa'n thupha pia ta hen ci. Anthony Cin ta, Zamdal Samte, aw, U Zamdal zong ngen ei, Malaysia pawl mah lungdam ei. Sula 5000 vai maw, 5000 vai bel bangmah om nai kei, aina Elon Musk gen dan bel mah kha 18 sung tua kumpi a lelun teng 2 trillion mah ngah zawh leh en tua pan a hong pe pan ding dan hi in maw. En tua khat bel bangci a mipite lawpna ding a gen kei hi le zong 2 trillion ngah na ding bel baih ken cin ko. Kha 18 sungah 2 trillion Elon Musk le Doge te na ngah zo ding hiam maw. Tua ngah le bel hong pen cin, ngah kei le bel lamet om nai lo suak ve maw. Falam Tatkung winner tu dong. A tui nak, a tui zong kikhaksak. Tua ciang ina ginno maw, tui zong kikhaksak, an zong pai nai vekpi kikhaksak. In galkap vanleng na leng tawh maw, zikha a ciah zo nawn lo hi maw. A ciahte zong kikapsak pahpah i cia. In tua ciang a tu tung bel deihta tha kisan dan hi na. Tua ciang thungetna hel ni na. Dena ka cih tua sum le pai zong kisam ahih ciang tua deihtakin a panpih leng cih mate tua khat hi. Thangmawi nu, ke lungdam ei Sia Mung, Langlian, lungdam ei, Sia Langlian. Tua hi, tuni pen hih lai-ah hong khawl ning ina, tua ciang ina dena ka cih Miu teng taihpuai, Sakhan teng taihpuai teng zong deihtakin a thungetna le panpih ni ina, i Falam Miu teng taihpuai ding kihel ni, ei Tedim Miu teng taihpuai ding kihel ni maw. En kihel ngeingai ni ina, tu laitak deihtaka zong tha kisan laitak hi ina, tua teng el teng khin le bel Chin pi ne pen a lut miau ding hi ta maw. In hua lama CC te i Khalkha le Thantlang beh cian ding hin maw. En cih dan hi ina. En tua ciang a Chin pi ne vekpi i lut miau ding, i suahtakna i ngah ding bel a bang ci a nai mahmah ta hi. Tua ciang a thasan ni ina, kihuh tek ni cih mate. Tua khan gen nuam ing ina, tua ciang ka Facebook page zong follow na bawl le la na check den leu cin tua lai-ah a diakdiak ina US News tua lai na suaksak ing ina, US News bel manlang tak a suaksak ina. En tua ciang i admin pawlkhat zong hong huh e maw, en hong huh ina. Page khat cih bel admin khat bek a om hi lo maw, i theih ding a. Li le nga bang a kikoih hi in, tuate zong huh cih dan hi ina. Manlang thei thei zong kiten cih dan hi in. Tua ciang a ka page zong na na check den un la. Hih man lo ciangin zong YouTube ah na na check leu cin YouTube ah zong na koih ning cih. Tua ciang a na breaking news a om a le, tua lai pan hong suaksak ning in. Tua ciang a na, tua a dang a om kei la zong mai Wednesday ni ciang kimu ni cih mate. Tua gen nuam ing, kei ka min Thomas Awn Sian Mung hi, Washington DC panin a Mumno News khai hi, a zang hi, Pasian thupha pia ta hen. Amen.